В святилище села Ход есть свой особенный обычай, которого, наверное, нет ни в одном из других святилищ Уаштырджи. Паломникам положено на коленях подходить к образу Уаштырджи и прикладываться к нему. А в это время служитель святилища возносит молитву к покровителю мужчин о каждом из них. Ивгъуды дӕр амондджын у, ис нын бӕттӕм йӕ кӕстӕртӕ дӕр. Ӕмӕ рӕсугъдӕй куыд бахъомыл уой уыцы кӕстӕртӕ. К святилищу приводят юноши и молодежь, именно им перенимать традиции, обычаи и мудрость предков и передавать их следующим поколениям. Вот как нам старшие передали эти обычаи, вот так я хочу. Хорз уӕд нӕ Иристони адӕн. Мах абони мӕнӕ ӕрбамбурд ан. Мӕнӕ Джуари лӕгти советти номӕй. Не мбурддзийнадӕ ба уой туххӕй ма кӕсӕн цӕрӕн. Ма нӕ рӕстӕги, нӕ дзамани Иристон, Иристон куд адтӕй ма цӕмӕ цӕун ма не гъдӕуттӕ дӕр си сӕфгӕ куд цӕунцӕ, нӕ алли хабар дӕр сӕфгӕ ке цӕуй, уой уинетӕ. Мӕнӕ нӕуӕг анз ма ӕнгъӕлмӕ кӕсӕн Иристони адӕн. Ма нӕуӕг анзмӕ адӕммӕ адӕн алкедӕр ӕнгъӕлмӕ фӕкӕсуй хуарзӕй, лӕгъузӕй, ковӕг лӕгӕй а дуйнебӕл дӕр къере не скодта хӕдзари зӕгӕ ирон къеретӕ, уӕхӕнттӕ дӕр имӕ ӕнгъӕлмӕ кӕсунцӕ. Ма адӕм берӕ нцӕ Хуцау ба еунӕгӕй. Алкедӕр Хуцауӕй ба коргӕ кӕнуй. Ма мах коргӕ кӕнӕн е ба ӕгасебӕл нӕ хъӕртуй, фал кӕсуй ӕхуӕдӕг уӕддӕр. Ма уинуй адӕни, кӕмӕн куд кӕнгӕй, кӕмӕн чи кӕнгӕй, кӕмӕн чи дӕтгӕй, кӕмӕ куд ковуй, уотӕ ма ке зӕгъӕд ма неци ес. Нӕ фиддӕлтӕ нин берӕ рӕсугъд ковӕн бунӕттӕ ниууагътонцӕ, берӕ рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ нин ниууагътонцӕ. Ма еци ӕгъдӕуттӕ мах се гасей нӕбал кӕнӕн, кӕд ма сӕ кӕнӕн, уӕддӕр сӕ куд ӕмбӕлуй, уотӕ ба нин нӕбал уайуй. Нӕ кувди бунӕттӕмӕ уӕхуӕдтӕй зонетӕ нӕ фиддӕлти кувди бунӕттӕмӕ алкедӕр цӕуй алли анз дӕр. Алли хуарз дзийнадӕмӕ дӕр лӕг ӕнгъӕлмӕ фӕккӕсуй алли фиддӕлтӕй ка байзадӕй фиддӕлон ӕгъдаумӕ. Мӕ ӕнгъӕлмӕ куд кӕсуй, уотӕ баймӕ рӕсугъдӕй бӕргӕ цӕуӕн, фал не гас судтитӕ ма не гас пълӕнттӕ ка етӕ ӕнхузӕн нӕ рауайунцӕ. Ахицӕн ис Ер хой кӕсӕрдгӕ ӕрхъуыдыгонд уыди мӕ кӕсӕрдгӕ разди дӕ уӕрсыл слӕу мӕ дӕ уӕрсыл фӕбыр ӕмӕ дынджыр лӕг лӕууы мӕ йын йӕ къухтӕ мӕ йӕ сурӕтӕн пъатӕ кӕуй фыццаг хатт федтон нике федтон ахӕм хабар. Еуцы кадджын куывды мидӕг ӕз мӕхӕдӕг сымбӕлдтӕн уый мӕнӕ Галазов Ӕхсарбег Хаджимуратовичмӕ гӕсгӕ уыди, уӕд йӕхӕдӕг он присутствовать кодта. Мӕнӕ мӕ фехъусдзысты бирӕ йемӕ ма чи куыста, уыдон ӕмӕ дзы цы уыди. Бӕхтӕй дӕр ма дзы уадысты, мотоциклтӕй дӕр сӕлӕгдзинад, хъӕбысӕй дӕр хӕцыдысты лӕппутӕ, гыццыл лӕппутӕ. Уый мӕхӕдӕг федтон, еу рӕстӕг кӕцы аз уыди, уый точно нӕ зӕгъдзынӕн. 94 азы уыди, 93 еу, еу еу сымбӕлдтӕн, еу ӕмӕ дзы уый ахӕм кадджын бынат у, сымахӕн ахӕм кадджын кувӕндон. Сыгъдӕг, рӕсугъд, ну, ин табуат ковутӕн куд рӕсугъдӕн гӕсгӕ седӕн нӕуӕг анзомӕ рӕсугъдӕй ӕрцӕуӕд, амондгун ӕй ӕрцӕуӕд, нӕуӕг анзи устур фарнӕ, устур нифтӕ куд ӕрбахӕссай ӕгасемӕн дӕр Иристони адӕн, Иристони цӕрӕг адӕн, аллихузи адӕн айтӕ. Алли адӕни хӕццӕ дӕр мах ӕнсувӕри цард кӕнӕн. Ӕма нӕ фулдӕр адӕн нӕхе адӕнтӕй фулдӕр лӕдӕрунцӕ. Иннӕ ӕвзӕгтӕ кӕбӕл еухӕнттӕ ес, мӕнӕ етӕ нӕхе адӕни фулдӕр лӕдӕрун байдӕдтонцӕ. Уони тоги ма байзадӕй ирон ӕгъдау, нӕгъуӕдтӕ ба исӕфгӕ цӕунмӕ, нӕ дзубанди, нӕ архайд уобӕл ма нӕ кӕрӕдзей хуӕздӕр куд лӕдӕрӕн, нӕ кӕрӕдземӕн хуӕздӕр аргъ куд кӕнӕн, нӕ фидтӕлти куфтитӕ ка адтӕнцӕ, нӕ фидтӕлти ковӕндӕнттӕ ка адтӕнцӕ, уонӕн хуӕздӕр аргъ куд кӕнӕн, еумӕ гӕсгӕ уомӕ седӕн. Мӕнӕ нӕмӕ цидӕр хабӕрттӕ рцудӕй ма мӕнӕ Тотраз радзордзӕнӕй нуртӕкки. Ӕз дӕр ӕй ӕрӕги ба байбӕл хъӕбӕр дес кодтан. А хабӕрттӕ ба радзордзӕй нӕ советмӕ. Фётр Фарнон бадзурӕд ирон адӕм ӕмӕ Хуыцаумӕ зӕдты хорзӕх уӕд. Ӕртӕккӕ бирӕ рӕтты фехъусӕн уымӕй бирӕтӕ фӕзӕгъынц, хъӕуӕй хъӕумӕ дӕр, дам, ӕндӕр ӕгъдӕуттӕ ис, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Ирыстоны ахӕм дынджыр у, ӕмӕ нӕм алы хъӕу дӕр хицӕн ӕгъдӕуттӕ уа. Ӕрӕджы дам, мӕнӕ иудзинады куывддон лӕгты советмӕ ӕрбацыди ахӕм ролик, кӕстӕртӕ ӕрбарвыстой. Ӕмӕ Уӕлладжыры комы Ходы хъӕуы бӕрӕгбон кӕнынц, уыцы ран ӕй систой. Йӕ ном ын нӕ зӕгъын, ном йӕхи куывддон лӕгыл чи хоны, уый. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕтӕ федтой, бирӕ адӕм уыцы ролик. Ӕмӕ фӕрсынц, нӕ фыдӕлтӕм ахӕм ӕгъдау искуы уыди, зӕгъгӕ, кӕстӕрты уый базонын фӕнды. Ӕмӕ ӕз нӕ фӕлӕ не ппӕт дӕр ёмӕ иу дзуапп ирмӕстдӕр нӕ фыдӕлтӕм ахӕм ӕгъдау никуы уыдис. Нӕ фыдӕлтӕ уӕрджытыл дӕр никуы куывтой, нӕдӕр Хуыцаумӕ, нӕдӕр зӕдтӕм, сыгъдӕгзӕрдӕйӕ куывтой сӕ сӕ къӕхтыл лӕугӕйӕ. Еросран цы вдисынц, уым та сӕ уӕрджытыл бырынц фӕсивӕд ӕмӕ хой йӕ иконӕ рахаста сурӕт ӕмӕ сӕм йой ӕвдисы алкӕмӕн дӕр йӕ сӕр лӕвӕрын пъатӕ кӕнынц. Ахӕм диссаг искуы федтай? Ахӕм диссаг махӕй никуы ничи федта, стӕй хъусгӕ дӕр нӕ фӕкодтам. Кӕй фӕнды афтӕтӕ кӕнын ӕмӕ афтӕ кувын, уымӕн ӕндӕр рӕттӕ ис. Ӕмӕ бӕргӕ цӕмӕн дихтӕ кӕнӕм? Нӕ уӕларвон уырнындзинад иу куы у, иу, уӕд афтӕ бирӕ не стӕм ирон адӕм, ӕмӕ уыцы хорз ӕгъдауыл ма хӕцӕм, уый махӕн не мбӕлы. Ӕмӕ ныр Ӕр чидӕртӕ кӕмдӕрты цыдӕртӕ ӕрхъуыды кӕнынц. Йӕ уый кӕстӕртӕн, уый, дам, ӕгъдау у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уым ӕстдӕсаздзыд лӕппу ӕмӕ дзуры, Ерыс федтон ам ӕгъдау, ӕмӕ ӕз мӕ кӕстӕртӕн дӕр амондзынӕн. Дарддӕр дӕр афтӕ нӕ уыдзӕн? Йӕ уыдӕттӕн, йӕ уыдӕттӕ бауромыныл куы нӕ архайӕм ӕмхуызонӕй, О, дарддӕр дӕр афтӕ уыдзӕн мӕ иу 10, 20 азы рацӕудзӕнис, 10 мӕ 20 азы, ӕмӕ дзурдзысты, нӕ фыдӕлтӕ мӕнӕ афтӕ куывтой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый хорз нӕу. Хорзмӕ нӕ не ркӕндзӕнис уыцы хъуыддаг. Ӕз уыцы роликмӕ ркастӕн, мӕнӕ де раздӕр федтай, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ ма ӕз дӕр мӕнӕн дӕр фенын кодтой. Ӕмӕ мын стыр диссаг фӕкасти мӕнмӕ. Кувӕн бынатмӕ, фыдӕлты кувӕн бынатмӕ лӕг йӕхӕдӕг мӕнӕ цыма стыр диссаджы йӕхи йӕхи хуыздӕр цыдӕр зонгӕ дӕр мӕм фӕкасти, фӕлӕ йӕ нӕ базыдтон. Ӕвӕццӕгӕн гыццыл йеды фыст уыди. Ӕмӕ цыма йӕ лӕстдзӕрӕнты сӕ уӕрджытыл бырын кӕны, ӕмӕ мын ссӕуы ӕмӕ йӕхӕдӕг йӕхи тасын дӕр нӕ фӕкӕны ӕмӕ йӕ къӕхты бынмӕ йын сӕ сӕртӕ лӕппутӕ, лӕгтӕ ӕмӕ пъатӕ ӕмӕ йӕ къӕхты йӕ къахфындзтӕн кӕд пъатӕ кӕнын кӕны, уӕд ӕргомӕй зӕгъӕд, ӕз ам ахӕм дзуары лӕг дӕн, ӕмӕ мын мӕнӕ мӕ къӕхтӕм батӕ кӕнут, уӕд уыцы кувӕндон кӕд уыди ӕмӕ кӕд баззади, чи йӕ кӕд федта, Мах алы кувӕндӕтты дӕр куы вӕййӕм, алы кувӕндӕтты дӕр куы сымбӕлӕм, сывӕллонӕй ма ахӕм хъуыддаг хъуыды кӕнын ӕмӕ Дыгургомы уыди ахӕм ахӕм стыр праздник нын у Джоргуыбайы ӕввахс уый дӕр Фадзбадӕны кувӕндон ӕмӕ нын нӕ мадӕлтӕ арфӕ ракӕнут, зӕгъгӕ, уӕд нын Фадзбадӕны кувӕндонӕн дур уыди. Ӕмӕ нын бӕмбӕджы батыхтой, иу бӕмбӕджы мидӕг, урс бӕмбӕджы мидӕг, стӕй сыгъдӕг. Лыстӕг ӕхца. Устыгӕй суарит. Суарит, о. Ӕмӕ уӕд уырдӕм-иу куы цыдыстӕм, уӕд-иу дӕ дзабыртӕ рӕзтӕ йе ккоймӕ ма хыз, фӕлӕ бацу мӕ цӕуын нывӕр, уыди дзы ахӕм йӕ фӕскъ, фӕскъ уыди дур, ӕмӕ йӕ уым ныппар, йӕ уырдыгӕй кӕдӕм цыди, сисӕн дӕр ын нал уыди, фӕлӕ уырдыгӕй кӕдӕм цыди, значит, дзуарӕй йӕхӕдӕг ссардзӕн нӕ хӕдзар. Ӕмӕ гыццыл ӕртӕ иу уыдысты арфӕ кӕнынмӕ мӕн ахӕм. Мӕ демӕ дӕ сыхаг лӕппутӕ искӕй акӕ, ӕмӕ сӕ бахӕр ӕмӕ фӕстӕмӕ дӕ кусы. Еумӕ йеддӕмӕ никуы никӕм федтон, чтоб дӕ уӕрджытыл мӕ бырзӕгӕ уый. Мах ирон лӕг та йӕ уӕрджытыл кӕд кӕй тыххӕй бады. Ирон лӕг йӕ сӕрмӕ дӕр никуы никуы рхаста. Хуыцауӕй йеддӕмӕ ирон лӕг Фыдӕлтыл дӕр афтӕ уыди, тӕрсгӕ дӕр никӕмӕй кодта. Йӕ уӕзданӕй йӕ къухты афтӕ кӕй ӕрӕвӕры Хуыцау табу дӕхицӕн, зӕгъы, уый йеддӕмӕ иунӕг иконтӕ та кӕд дардтой ирон адӕм. Ӕмӕ иконын дам пъа кӕн ӕмӕ дам дын дӕ хъуыддӕгты сраст кӕна, зӕгъы. Уыдон мӕм тынг ӕнӕраст кӕсынц. Табуафси. Олег. Дзӕбӕх ут, рӕсугъд ут, Ирыхъӕу. Зайдӕн, Абайты Олег, Ирыхъӕуы дзуары лӕггадгӕнӕг уыд. Ӕртӕ мӕм ӕртӕ 63 года сагойы зӕгъон. Уыйас мыл цӕуы. Гыцъылермӕ Роскувӕндонмӕ цӕуӕм ӕмӕ ныртӕккӕ цы роликмӕ ӕркастӕн, уыцы хабӕртты никуы федтон. Сӕ уӕрджытыл нӕ фыдӕлтӕ дӕр-иу цыдысты, сӕ уӕрджытыл дӕр-иу никуы лӕууыдысты. Се ртӕ кӕрдзыны-иу схастой, сӕ кувинӕгтӕ схастой, бацыдысты-иу, кувӕг лӕг-иу скуывта, сӕхи-иу бафӕдзӕхстой бинонты, кӕстӕрты.